Tam sim no ces tab tom hnav khaub ncaws zawm zaws yuav pais kawm ntawv no na. Phab ej hnav khaub ncaws kawm ntawv, hnav xwm txam no na. Tab tom npaj zawm zaws yuav pais thaij nam tog qhov twg tsis paub li, ntsis saum no mus qhov twg mas coj peb sawv daws mus saib na. Saib lawv thaij nam na. Neeg ej, pab zauv, pab zauv. Phab ej qua tsis tau ces muab dej los ua kua muag lawm xwb na. Vaj koj ntsia no, koj ntsia kuv ze. Lub ntuj thiaj rau txim rau kuv, kuv thiaj li tsis tau koj, es kuv thiaj li los nyob ua ib tug neeg vwm ntuav li no. Kuv twb hais tias, es kuv thiaj li los nyob ua ib tug neeg vwm ntuav li no. Es kuv thiaj li los nyob ua ib tug neeg vwm ntuav li no. Ib, peb. Ua cas koj pheej quaj tas li na los? Cas koj pheej quaj na? Ib luag kwv txam cas koj pheej quaj luaj na. Koj twb tuag tso koj tseg li os. Ib, peb. Kwv txam, ua cas koj pheej quaj na? Cuag leej twg siv tuag tso koj tseg koj thiab na? Tsis yog, puas yuav khem koj ces koj los? Nws ej muaj plhus no. Tsis yog, kuv puas yuav khem koj ces koj los? Ib, ob, peb. Lam khwv lawm thiab, lam yuav tsam koj lam. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Ib tug laus li nej ko yuav paub nyuaj siab thiab os. Nyuaj siab mas peb cov laus no, peb cov laus no thiaj paub nyuaj siab, nej cov hluas ko yuav paub nyuaj siab. Tsis koj tseem nyuaj siab koj niag hluas nkauj mus yuav txiv ib los. Ib, ob, peb. Tsis yog koj tseem pheej mob siab rau koj tus hluas nkauj mus yuav txiv ib los. Tseg koj txoj kev mob siab ntawm koj na. Tsis zoo muaj Qhov no mas muaj huab thiab thiaj muaj kev pais me. Qhov no mas huab tuaj hnov, huab tuaj pom, es huab hnov thiab. Thiaj muaj kev mus. Koj hais ntawd tsis koj tseem nyuaj siab koj niag hluas nkauj yuav txiv ib los. Kuv ntxuav quaj heev ntshaus tsam nyob ib hnub koj cia li tuag thiab xav ntsees qhov twg thiab peb tsis muaj nyiaj pam os. Ib, ob, peb. Tsis yog koj tseem nyuaj siab rau koj tus hluas nkauj mus yuav txiv los. Ua ntsuas nyuaj siab heev tsam ib pliag ces koj cia li tuag thiab tus txhav nraug peb tsis muaj nyiaj pam koj thiab niag ntsej muag. Cas tsis kom coj nrhiav hauj lwm ua peb los zaum ib tug li ple. Ua los li xwb, twb kuv tsis paub ces kuv cia li hais li ntawd. Tib niag ple laws ntuj, neeg ej cem lus phem tiag. ces thaum neb sib pom ces, neb sib pom ces ntawm thiaj los nug koj mas thiaj mus koj tshiab. Ok. Yog, koj niam, muaj kev taug, muaj kev taug ces tuaj Huab. Ces kuv yuav hais cas? Koj luag heev kuv coj mus tso Facebook. Thiaj luag, coj kuv los Huab. Ib ob peb. Koj tsis tas nco nws os, nws twb mus ua nws lub neej khov kho, koj tseem nco nws tau dab tsi lawm? Tsis tas nco. Yog los mas, ua ntsuag xav ntau heev, tsam pliag ces xav xav ces tuag kuv thiab. Hauj lwm mas yeej tsis mus ua li, nws yog nyob xav nkaus xwb. Vaj Twm, pom koj saib caj npab xiav lus ntawm, pom koj saib caj npab Twm xiav lus ntawm koj lawm. Ua li no. Ntxiv txim siab tau no. Hais li cas tau nyob ntawm koj xis na. Niam tij tij laug siv lug ntxiv nyob nrad los. Ib ob peb. Txim siab, txim siab tau no sav. Ib ob peb. Yog kuv txiav tau siab ces, tsis tas hais txiav txiav tau, yog kuv txiav siab tau ces. Ib ob peb. Txiav txim tau siab li cas ntsej muag xob. Txiav txim siab tau no sav. Tau ua ntej. Yog neeg npab. Ib ob peb. Yog kuv txiav txim siab tau ces kuv twb ua ib siab lawm. Tiam sis yog kuv ua tsis tau siab, kuv thiaj thiaj. Noj kom tag nrho. Yog kawg. Phaj ej npab. Hnub no phaj ej npab, luag ntsuag liab tag li. Liab tas, ntsuag liab tag li. Yog kuv ua tau ib siab ces kuv twb ua ib siab lawm. Hais cas lawm, hais tau cas. Tsis tau moo li hab os. Txhob quaj lawm mog. Kuv saib koj mas koj muaj ib lub tam no zoo li yog kuv lub ntxhais thaum ub lawm. Txhob quaj lawm, koj na, nws yog kuv tus ntxhais lawm sub.